Алани аргъуыды 1100 азы кадӕн фестивальтӕ, концерттӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Иу цымыдисаг мадзал иннӕйы ивы. Абон дӕр та Дзӕуджыхъӕуы Сӕрибары фӕзы ацӕудзӕн аргъуаны дзӕнгӕрджыты цагъды фестиваль. Уыимӕ ма концерт ратдзысты камерон хорымӕ Уацамонгӕ. Бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Дзерассӕ, дӕ изӕр хорз, цавӕр змӕлд ис ныртӕккӕ фӕзы? Куыд цӕттӕ кӕнынц концертмӕ? Хъусӕм дӕм. Феликс, дӕ изӕр хорз! Аланийы аргъуыды фӕдыл конд бӕрӕгбон райдыдта къуырийы райдиан. Уӕдӕй абонмӕ цӕрджытӕм ӕмӕ республикӕйы уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц тынг цымыдисаг равдыстытӕ. Уырдӕм хауынц куыд культурон, афтӕ спортивон ӕмӕ суанг ма дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Абон та бӕрӕгбоны кадӕн арӕзт концерт ацӕудзӕн ам, республикӕйы сӕйраг фӕзыл. Камерон хор Кокойты Агуындӕйы разамындӕй ратдзӕн сӕрмагонд концерт. Уымӕй уӕлдай ма ансамбль Уацамонгӕйы алӕмӕты хъӕлӕстӕ срӕсугъд кӕндзысты нӕ республикӕйы сӕйраг фӕз. Ӕз та ӕнӕ бафӕрсгӕ нӕ фӕдӕн ӕмӕ аныхас кодтон цӕрджытимӕ дӕр. Дӕ изӕр хорз, дӕ ном ма нын зӕгъ. Изӕр хорз, мӕ ном Гуцаты Тамерлан. Тамерлан, радзур ма нын абоны концерты тыххӕй куыд базыдтай, стӕй уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Абоны концерты тыххӕй базыдтон интернеты, мӕхицӕн сфӕнд кодтон, зӕгъын, фӕцӕуын ма бакӕсон ацы концертмӕ. Ӕрдӕбон мын куыд загътай, афтӕмӕй актеры дӕсныйадыл сахуыр кодтай ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ дын уӕлдай пайда уыдзӕнис нӕ ацы равдыст дӕр? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ аивады фӕндагыл цы нӕ вӕййы, бахъӕудзысты мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы музыкӕ дӕр мӕ дарддӕр фӕндагыл. Бузныг. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ дарддӕр дӕр цӕудзынӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм, нӕ активонӕй дзы архайдзынӕ? Цӕудзынӕн, цӕудзынӕн, уӕдӕ ныхас Бузныг дын. Ӕз ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ Аланийы аргъуыды бӕрӕгбоны кадӕн сарӕзтой равдыст Аргъуанмӕ фӕндаг. Равдыст байгом Цӕгат Ирыстоны национ музейы. Нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны цур арӕзт ӕрцыди удӕнцойдзинадхӕссӕг музыкалон концерт. Мариинаг филиалы театры артисттӕ Гомаровы бын азарыдысты монон цалдӕр уацмысы. Уымӕй уӕлдай ма мах та къуырийы кӕронмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм кадджын уазджытӕм. Феликс, бузныг. Бузныг, Дзерассӕ, дӕуӕн дӕ бӕстон раныхасы тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, немӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы Сӕрибары фӕзӕй уыд не мкусӕг Калоты Дзерассӕ.